Szanowni Państwo, w dzisiejszym moim filmie opowiem Państwu o sprawie służby Polaków w niemieckim Wehrmachcie w czasie II wojny światowej. Służba Polaków w niemieckim Wehrmachcie w czasie II wojny światowej to temat, o którym w komunistycznej Polsce nie mówiono i nie pisano. Tak było również przez wiele lat po upadku komunistycznego systemu. Gdy powstał Instytut Pamięci Narodowej, zaczęły się pojawiać pierwsze publikacje, które dotykały tego tematu. Ale tak naprawdę zainteresowaliśmy się nim dopiero jesienią 2005 roku. Jak pamiętamy, trwała wówczas kampania wyborcza przed zbliżającymi się wyborami prezydenckimi. W czasie tej kampanii poseł Prawa i Sprawiedliwości Jacek Kurski poinformował opinię publiczną o tym, że dziadek Donalda Tuska służył w niemieckim Wehrmachcie. Ta informacja zelektryzowała miliony Polaków. Nic dziwnego, że podgrzało to atmosferę tamtej kampanii. Ale wielu Polaków potraktowało informację podaną przez Kurskiego jako nie mający podstaw brutalny atak na lidera Platformy Obywatelskiej ubiegającego się o prezydenturę. Sam Donald Tusk początkowo nie wiedział, jak ma zareagować na całą sprawę. Dopiero po jakimś czasie zakomunikował, że nie miał o tym wiedzy i nie miał też świadomości, że jego rodzina ukrywa jakąś tajemnicę. To tłumaczenie, jak na absolwenta historii Uniwersytetu Gdańskiego, jakim jest Donald Tusk, wydawało się od razu mało przekonywujące. Trudno było bowiem uwierzyć w to, że Donald Tusk nie zna historii swojej rodziny. Ale Tusk zareagował tak dlatego, że obawiał się, że ta informacja, gdyby została przez niego od razu potwierdzona, mogłaby mu odebrać głosy poparcia wyborców. Tusk dobrze wiedział, że służba dziadka w Wehrmachcie to nie jest coś, z czego mogą być dumni Polacy. Ostatecznie Tusk przedstawił już przy końcu kampanii wyborczej inne wytłumaczenie, a mianowicie przyznał, że jego dziadek Józef Tusk, owszem, służył w niemieckim Wehrmachcie, ale nie zgłosił się tam na ochotnika. Tak czy inaczej, tamten incydent z kampanii wyborczej z 2005 roku spowodował, że zaczęliśmy się szerzej interesować służbą Polaków w niemieckim Wehrmachcie w czasie II wojny światowej. Co dzisiaj wiemy na ten temat? Wiemy całkiem sporo, a przynajmniej wystarczająco dużo, żeby mieć skalę wyobrażenia o tym zjawisku. Zacznijmy jednak od danych liczbowych. W czasie II wojny światowej w niemieckim Wehrmachcie służbę pełniło ponad 500 000 Polaków. Prawie 250 000 z nich pochodziło z Górnego Śląska, kolejne 200 000 z Pomorza, a pozostała część z innych regionów kraju. Spośród owych 500 000 Polaków, jacy służyli w niemieckim Wehrmachcie, prawie 200 000 poległo na różnych frontach II wojny światowej. Polacy trafiali do niemieckiego Wehrmachtu z niemieckiej Volkslisty, czyli niemieckiej listy narodowościowej, w ramach której klasyfikowano ich jako różnej kategorii Niemców. Ci, których zaklasyfikowano do pierwszej i drugiej kategorii Volkslisty, byli traktowani jako osoby narodowości niemieckiej bądź osoby przyznające się do narodowości niemieckiej. Automatycznie otrzymywali oni obywatelstwo III Rzeszy. Ci, których zaklasyfikowano do trzeciej kategorii Volkslisty, mogli otrzymać niemieckie obywatelstwo na 10 lat. Natomiast ci, których zaklasyfikowano do
czwartej kategorii Volkslisty. Obywatelstwo niemieckie mogli otrzymać tylko w wyjątkowych wypadkach. Jako pierwsi w szeregach niemieckiego Wehrmachtu znaleźli się Górnoślązacy. Już wiosną 1941 roku kilka tysięcy z nich znalazło się w szeregach Afrika Korps, niemieckiego korpusu ekspedycyjnego, który walczył w Afryce Północnej, a potem we Włoszech. Gdy w czerwcu 1941 roku III Rzesza zaatakowała Związek Sowiecki, wiele tysięcy Górnoślązaków i Kaszubów znalazło się w jednostkach Wehrmachtu, które walczyły na froncie wschodnim. Kaszubi i Górnoślązacy służyli również w niemieckich jednostkach na froncie zachodnim. Wielu z nich znalazło się w tych niemieckich jednostkach, które stawiały opór lądującym na plażach w Normandii aliantom. W zasadzie we wszystkich rodzajach niemieckich sił i we wszystkich jednostkach Wehrmachtu służyli Polacy. Polacy służyli również w niemieckiej Luftwaffe. Wielu z nich siedziało za sterami niemieckich myśliwców w czasie bitwy o Anglię. Polacy służyli również w niemieckiej Kriegsmarine. Polaków można było spotkać wśród załóg okrętów pancerników Bismarck i Tirpitz. Ale jak się okazuje, Polacy służyli również w jednostkach Waffen-SS. Wprawdzie do tych przyjmowano ochotników, ale w końcowym etapie wojny, gdy Niemcy ponosili już ogromne straty ludzkie na frontach, tej zasady nie stosowano już w praktyce. Dzięki temu wielu rekrutów Wehrmachtu trafiało do jednostek Waffen-SS. Kilku Polaków znalazło się w szeregach najbardziej elitarnej niemieckiej jednostki Waffen-SS, czyli drugiej dywizji pancernej Das Reich, która miała na sumieniu jedną z najgłośniejszych zbrodni, jakie jednostki Waffen-SS dopuściły się w czasie II wojny światowej. Mowa oczywiście o wymordowaniu w czerwcu 1944 roku 642 mieszkańców francuskiego miasteczka Oradour-sur-Glane. Kluczowym pytaniem, jakie się rodzi przy tym temacie, to pytanie dotyczące motywów Polaków, którzy służyli w Wehrmachcie. Najnowsze badania historyków wskazują na to, że zdecydowanie najważniejszym motywem ich działania była zwykła ludzka chęć przeżycia. I podpisanie niemieckiej Volkslisty i służba w niemieckim Wehrmachcie wydawały się najprostszym rozwiązaniem. Tak prostym, jak później zdezerterowanie z Wehrmachtu. A do dezercji Polaków z Wehrmachtu dochodziło nader często w ostatnich miesiącach wojny. Polacy dezerterowali z jednostek Wehrmachtu walczących w północnych Włoszech. Ale nie mogło to specjalnie dziwić, ponieważ po drugiej stronie okopów walczyli żołnierze II Korpusu Polskiego, dowodzonego przez generała Władysława Andersa. Polacy dezerterowali również z jednostek Wehrmachtu na froncie zachodnim. W relacjach byłych żołnierzy I Dywizji Pancernej dowodzonej przez generała Stanisława Maczka pojawiają się informacje mówiące o tym, że pod koniec wojny w wielu pododdziałach tej dywizji grupa polskich dezerterów z Wehrmachtu była najliczniejszą grupą. Po II wojnie światowej Polaków służących w niemieckim Wehrmachcie nie spotykały jakieś specjalne represje. Z reguły było tak, że po udokumentowaniu polskiego obywatelstwa sprawa służby w Wehrmachcie była w zasadzie już załatwiona. Polacy, którzy dostali się do niewoli na froncie wschodnim, mogli już w latach 1946-1947 powrócić do kraju.
a więc znacznie wcześniej niż ich niemieccy koledzy. Pewne jest jedno, że byłych żołnierzy Wehrmachtu nie spotykały takie represje jak na przykład żołnierzy polskiego antykomunistycznego podziemia. Można więc postawić pytanie, dlaczego tak było? Nie ma prostej odpowiedzi na to pytanie, ale wydaje się, że jednym z czynników było to, że wśród elit komunistycznej władzy było wielu takich, którzy sami mieli na koncie służbę w niemieckim Wehrmachcie. Widać to było w szczególności, gdy do władzy doszła ekipa Edwarda Gierka. Jan Szydlak, członek biura politycznego i jeden z najbliższych doradców Edwarda Gierka, w czasie wojny służył w niemieckich jednostkach spadochronowych. Ale jak się okazało, wielu byłych żołnierzy Wehrmachtu było również wśród polskich duchownych. Biskup pomocniczy diecezji gnieźnieńskiej Szczepan Wesoły w czasie II wojny światowej służył w jednostce Wehrmachtu w rejonie Cannes we Francji. Potem z tej jednostki zdezerterował i znalazł się w szeregach II Korpusu Polskiego generała Władysława Andersa. Być może z tych powodów temat służby Polaków w niemieckim Wehrmachcie nie był podejmowany. Po 1989 roku również nie podejmowano tematu służby Polaków w niemieckim Wehrmachcie. Uważano, że nic dobrego to nie przyniesie. Ale wydaje się, że był jeszcze jeden istotny czynnik, który może to wytłumaczyć. Otóż wielu byłych żołnierzy Wehrmachtu na początku lat 90. zaczęło otrzymywać od niemieckich władz kombatanckie rekompensaty. Ilu ich było, tego nikt nie policzył. Dietmar Bremer, członek grupy roboczej Pojednanie i Przyszłość, oszacował, że tylko na Górnym Śląsku jest 52 600 osób, którym takie rekompensaty przysługują. Dla wielu byłych żołnierzy Wehrmachtu te kombatanckie rekompensaty były łakomym kąskiem. Woleli je więc przyjąć i milczeć w tej sprawie. I być może to również tłumaczy, że po 1989 roku nie mówiono o służbie Polaków w niemieckim Wehrmachcie w czasie II wojny światowej. W moim następnym filmie za tydzień opowiem Państwu o KL Warszał, niemieckim obozie koncentracyjnym, jaki w czasie II wojny światowej funkcjonował na terenie Warszawy. Ten film zatytułowałem Zapomniany obóz. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za liczne komentarze, jakie pojawiły się pod filmem Świadek Katynia. Jak już wspomniałem, chciałbym przygotować szerszy film dokumentalny opowiadający tą historię. I dlatego zwracam się do Państwa o wsparcie mojej idei. Szczegóły dotyczące możliwości dokonania wpłaty znajdują się w opisie pod filmem. Szanowni Państwo, jeśli podobał się Wam mój film, proszę kliknijcie subskrybuj.